Ua ntej no nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no yog hnub thim 2 lub 7 hli, yog lub xyoo 2020 yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog lub ntawm uas khi txoj los hais tias kalavaj no yom, lus Nplog tab sis lus Hmoob kuj tsis tau nkag siab tias yog txoj dab tsi thiab, tab sis peb hu kalavaj no. Los qhia nej khi. Ua ntej peb yuav khi no peb yuav tau no kho peb lub tsho kom zoo nkauj yom, thiab muab txoj kalavaj daws los ntawm no rau nej saib nej pom ntawm no. Kuv yuav muab daws los rau nej pom li tam sim no, rau nej saib li tam sim no na. Kuv muab daws los saib no, txoj kalavaj no nws tsis tshua zoo nkauj na, tab sis yog nej muaj cov lij ces nej muab lij kom zoo nkauj yom, muab lij kom nws du dais thiab nws zoo nkauj na. Thaum nej muab lij tau zoo zoo nkauj lawm, los sis yog nej muab tu tau kom du lug no nej muab coj los khuam nej caj dab taug me me li nej pom no, ces nws yuav yog tog hu li no nws rub xav yom. Ces nej muab tog loj ntawd los qhiab tog me sab saud, ces muab nkag rau sab hauv los rau sab tom no. Nkag rau sab tom no nej muab ntxig rau qhov ntawm hauv lub nruab nrab zoo nkaus lub voj hauv. Dhau no nej rov qab muab quav los rau sab tom puas tab quav ntxig. Thaum nej quav ntxig los rau no lawm, ces nej kho kom zoo nws thiaj zoo nkauj. Nej kho zoo no nej rov qab muab quav nce saum lub voj saud, nce nyob rau ntawm hauv yus lub caj dab yom. Nej muab khi rau qhov no, nej muab nkag hauv no ces thaum nej muab nkag tau li no yom, ces nej quav tom no los mus, quav los mus, ces ho muab tog tw ntawm no los mus ntxig rau saud, ntxig rau ntawm qhov nruab nrab ntawm no, ntawm qhov li nej pom kuv ntxig no, ntxig li no los mus. Tab sis nej kho kom zoo qhov no nws quav yom. Kho kom zoo na yom, kho kom zoo nkauj. Yuav kho kom zoo nkauj rau nej pom. Yuav muab tso nkag sab hauv no los mus. Yuav tso nkag li no na, ces nej maj mam rub li no. Maj mam rub no ces nej mam li rub txoj me me luv luv na yom. Txoj puas tab kuv hais nej mam rub txoj luv no, rub maj mam rub saud. Ua zoo rub tsam ib ntsis ho zawm caj dab dhau thiab na, ua pa tsis tau thiab yom. Thaum nej rub li no lawm ces nej mam los kho nej caj dab tsho sim lub ntsej tsho rau. Peb txiv neej mas peb yuav rau txoj kalavaj zam zam li no yom, rau li no. Nws rau li no na, peb txiv neej na yuav rau li no, rub zam li no, peb yuav tso li no puas zoo nkauj thiab. Ho poj niam ces poj niam yuav rub los kom ib nyuag nrug deb zog no no na. Xuas ntau poj niam rau, lawv nyiam rau, peb txiv neej yuav rau rub kom ze no thiaj zoo nraug no xav. Ces kev qhia ntawm kuv muaj li no yom, nej pab tiv tam thiab like rau kuv thiab na, ua tsaug ntau.